Selamat siang Ibu, apakah benar dengan Ibu Putri? Iya benar. Perkenalkan saya perawat Jessica, ingin melakukan tindakan batuk efektif, apakah diperbolehkan? Batuk efektif itu apa ya Mbak? Batuk efektif merupakan metode batuk yang dilakukan pasien, dapat menghemat energi dan dapat memaksimalkan dahak yang dikeluarkan. Oh ya. Apakah Ibu bersedia? Ya silakan. Baik, kalau begitu saya akan mempersiapkan diri dan alatnya terlebih dahulu. Baik Ibu, saya sudah siap. Saya bantu Ibu untuk posisi tengah duduk ya. Ya. Ibu, saya pasang perlak terlebih dahulu ya. Iya Mbak. Ibu, ikuti instruksi dari saya ya. Ibu dengarkan instruksi dari saya ya. Ibu tarik nafas dalam, keluarkan melalui mulut sebanyak 3 kali. Tarik nafas Ibu, keluarkan. Tarik nafas lagi, keluarkan secara perlahan. Tarik nafas. Ibu. Ibu, saya bantu ke posisi semula ya. Iya. Ibu, saya sudah melakukan tindakan membantu Ibu.